Vilniaus Žalgirio futbolininkai jau šį trečiadienį stos į bene svarbiausią šio sezono dvikovą su Trakų ekipa. Praėjusią savaitę varžovus įveikę žalgiriečiai sieks dar labiau atitrūkti nuo pagrindinių konkurentų kovoje dėl trečio iš eilės A lygos čempionų titulo. We feel confidence. Of course, we are the leader, so we are going to the pitch with advances, but we know that it's not gonna be easy. So we are getting ready seriously and focus to win. I'm not gonna say that we don't have nothing to lose, but if we win, it will be 11 points ahead of them. But the championship will be no finish, because there will still be several games to win, and like we see against Rutenas, there's no easy game. Last days we play every 3 days, so it's a little bit different because we have to play and then to rest, so no time to train and to play and to work really. But it's like this, it's the competition, that's why we play football, that's why we like to do what we do. Player always wanted to score in the big game because more people are watching, a lot of spectators are coming in the stadium. The motivation is bigger than any other game, especially for me like striker or attacking player. Score in the big game is always good thing. Iki sezono pabaigos likus vos 9 turams čempionate pirmaujantys žalgiriečiai Trakų futbolininkus lenkia 8 taškais. Itin daug dėmesio sulauksinti dviejų stipriausių šalies komandų akistata prasidės rugsėjo 23 dieną įprastų namų rungtynių laiku 19:30 min. Bilietus į šias rungtynes galima įsigyti visose bilietų pasaulio kasose bei interneto svetainėje.